Сәлем, сәлем, әлем, арылың әлеміне. Қош келдіңіздер. Қалайсыңдар менің радыларым? Бүгінгі көңілдеріңізді комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар. Достар, бүгін бізде небольшой обзор болады. Обзор мне. Әнде бүгінгі күннің обзоры өте күлкілі болады. Өйткені мен обзорды өзімнің шкафчиқ маштым. Жоқ, мне мына стеллаждағы емес. Жоқ, стеллаждағы шкафчик, ол менде скучный, шашылып, сондай бәле. Так что мен өзімнің мына жерде тұрған шкафчикімді көрсетемін. Ол жерде менде тәттілер болған, бірақ ол тәттілерді жеп тастады, сондықтан да мен оның ішіне басқа заттарды салып тастадым. Ал сол заттарды көру үшін сіздер видеоға лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал біз өзіміздің обзорымызды бастаймыз. Обзор жасаймын бүгін. Нақта менде вообще негізі мына жерде 1 2 3 4 коробка бар. И осы 4 коробкаға мен өзім қалай салғанымды, қалай осы 4 коробканы бір шкафқа сыйдырғанымды өзім де білмеймін. Бірақ мен барлық коробкаларды алдым. Вот бірінші коробкама обзор. Обзорчик. На коробку уже вылип калажа дала. Вот косметика на кого? Микки Маус. А, ой, Микки Маус, я помню, чеками мысокотка. Вылип калажа дала, он на варкус. А на варкус хочет тогда мне, но бы не стимет на варкус пен. Он меньше не какой. Брак был сиханчок, брак мне было пихать, пихать это стан. И кончик коробка. Бұлмандай, бұл подаркаға берген коробка осына қақпағын просто жатып тастадым, өткені мешает, ашып жүру керек, да, сосын. Сосын, оп, бәлем, сосын о, главный бисер. Бұны мен Бургер Кингтан анандай соқ қоятын болған ғой, соған қоятын апсадында, сосын кеспсадында, короче, массивит етіп осындай коробка шығатын. Сосын мынау өзімнің обычный коробкамыз, бұның ішінде косметика. Ну и менің ностальгиямыз. Ладно, давайте бірінші бумажный сюрприздардан бастайық. Бумажный сюрприз. Я бумажный сюрприз. Бумажный сюрприз сіздер қалай түсінесіздер, комментарияға жазып кетіңіздер. Мен бумажный сюрпризді давно дивились. Ладно, болды, тоқтамаймыз. Бұл бірінші жерде менде мынандай 3-4 сквиш. Біріншісінде ішінде дым жоқ нәрсе. Екіншісінде хотя бы кішкене бірдеңке бар нәрсе. Үшіншісі дым жоқ нәрсе. А, жоқ, бұл біріншісі. Дым жоқ нәрсе. Үшінші көп нәрсе бар, розовыйда особенно. Үшін ондай бәлелер жабыстырып қойған ғой, типа красотка. Омай гаш, шо за маған көп берген мынандайды. Бірақ мен осыларды ғана охранять етемін. Бұны маған Жанетке деген қыз берген. Бұны маған алма берген. И самый мен долгий работам на бәлеу. Мына бәле. Еще мына бәледе ким бар. Мен өзім бұны. Жана, вот кеше түнде отырдым да.
бірдеңке жасау керек еді да. Осын көрдім да, кесе салдым да. Осын наклейка алып алдым да. Келесі жердегі наклейкалар. Енді асты жағындағы наклейкалар. Блин. Сондай одежда. Бұл одежда білесіздер ма? Менікі, ё-моё. Қазір. Мына бәленікі. Представляете? Один год балл достал канадцы. Прохмен бремет на них заменить усла, получится эти. Ну нормально, только мне на единственное слишком кшкинтый холдер, кешцем слишком. Ну, в принципе, мимо мша, иди нормально было, что-то осы хотя бы, осы хотя бы. Был парный наклейки, был менікі и Алматы тағы да біреу бар. Артында біздің, екеуміздің любимый фразамыз, достар. Жаным! Я біз жаным, жаным деген сөздер көп айта береміз. Білмеймін неге екен, бірақ біз бір-бірімізге солай айта береміз. И келесі наклейка олымнандай. Бұл жерде үш призрак, типа, кітап оқып отырма, или бір фильм қарап отырма, или видео түсіріп отырма, сондай сияқты. Өзім білмедім, не салғанымды. Бұл менің бұрынғы наклейкам, бұл Моти, деп, атырға айтам чипсы. Бұл мен распечатка қалғам, так что мені хайтип кетпендер. Тағы да бірден наклейка қайда? Ауме. Имнау Геша. Геша мой, Геша мой, Геша, типа. Ладно, бұдан кімдер бар, представляете? Давайте обзор шешіп қойық бірінші. Өзіне обзор салайықшы, байқысты. Вот такой Геша. Парикі бар өзінің. Негізінде тоқыр бас қой, бірақ парикі бар. Қаз кімдерін кигізем. Кофточкасы бар өзінің. Шал бар, шортигі бар өзінің, молодец, даже Геша, да, бұл сендер. Абадогы бар Гешаның, шашы, әдем бұл үшін. Міне Геша, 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 ты мой пеша. Ладно, келесі бізде осындай непонятный рисунок, мен бұны өзім отырып салғам, түсінбедім өзім не салғамды. И ностальгия, достар, ностальгия, ностальгия. Мен номерімді жазып алыңыздар. Болт жазып алыңыздар ма? Қазмей өзім, өзім номерім жазамын бай. Все, жаздым. Әлі әружен. Әлі әружен. Ладно, болды. Құмай психикамыз бұдың кетеді. Кашеляп. Мұны ақшын шын ретінде алсынам екен ғай. Ой, болды кешіндер. И мармеладки. Интересно. Вкусы ғанда екен мармеладтарын. Чеп көрмеп қойып. Келесі біздің екінші қарапамыз ашай. Бұл жерде менде біріншіден көп чехолдар. Непонятны. Бірақ бұның барлығы менің чехолдарым емес. Айшанка. Бірақ айшанка болған енді менікі. Давайте обзор. Бұл чехол менікі емес. Дәулет ағамдікі. Менде Дәулет ағам бар енді, барлығында бір ағасы бар шығар енді. Ағам бар, соны чехолым. Иногда обычно сап-сары чехол. Чехол. Келесі разрисованный чехол. Бұл, во-первых, нормальный. Нет, енді нормальный, а? Өзім рисовать етті. На ортасындағы, бірақ на екеуі непонятно, что. Бірақ маған бәрі-бір әдемі ол. Имнандай. Мишка.
Миша, ты пернул? Не пернул. И маған сан қаттын айтаны осындай. И қазір мен шеқолым осыларын барлығынанды. Better. Вы знаете, что такое better? Ол better дегеніміз, ол барлығынен де күшті. Келесі бізге, оның қасында ножницы бар. Бірақ бұлар не бойтесь. Ой, не бойтесь, я. Они безопасные, қараңыздар. Пластмасс, бұл вообще киспит. Бумаганы вообще киспит. Бұлар, блин, нафига мы это взяли? Вообще, надо не советую. Вообще киспит, надо қайшылар. И... фломастерс. Уделители. Наяқта көк, розовый и фиолетовый. И он үшілерінің барлығында сары. Клей обычно. Просто мен клейлерімді Фатима ала береді, сол үшін мен қатқам. И точилка. Бұл мен пеналыма сыймайды. Из-за этого мен саяққа қойдым. Червяк, червяк, червяк. Плохой червяк. Я куп поражать вас сами, куткарнздар. Мен куткарнздар. Айфон упал. Ладно, болды. Бұл айфонмен барлықтарыңыз танысыздар. Мен бұны көрсетпей ақ қояйын. Өйткені бұл айфонды барлықтарыңыз танысыздар. Косметика. Косметика менің любимым, так что оны давайте шығарайық. Ой-бай. Бұл жерде кисточка. Ой, наоборот, нан. Та-дам! Мне надо кисточку ломить. Қызыл! Еще вон жастағы қыза, представляете? И надо тушь бар. Музыка. Блин, мен дым көрмейтін. И ладно, почему? Но мен... И номерин дезбой другой. И мен не сонда бағанан бері, бұрыннан бері. Ему аналар дезбой другой. Мен че, бұрыннан бері, осындай бәлемен. Узым... ресницам... Шайки кино, как будто калдна менде. И потом на яхта менде насморк. Был маған специально врач жасап берген. Ғалым жасап берген, ол маған. Ғалым ой. Я ғалым. Специально. Өткен менде самый опасный аллергия. Опасный деген кезде. Мен, короче, аллергия надоел сол үшін жасап берген. И соған қатысты екі көзге капли. Біз бұны аптекадан сатып аламыз. Ну и соған қатысты бізге очки. Очкар етсі. Апай, мен шығай чытықтыға. Читам. Бантик. Пусим. Мама, кім нау? Қандай әдемі қыз мынау? Красная помада. Бұны рахпанзыдар. Бұл, мә, бұл өте жаман. Туған күлме өлсін деп берген қоя. Пудра. Пудраны можно не жалеть. Бұл жағым керек қойы. Уай, бай! Има!
синим. Так, да, помадам. А, на уме любимые. Краб. Бога. Бисер. Тайн Мендинандай. Штучка жасыл. Потому что мне, например, аламан была на Акасибе. И если у Паганагин, бисер сайм. Иш крышка. Был крышкалар. Типа, еще не тоже салам бисерларда. И потом была алам, типа, разноцветный колечколар кого был. Сосын карточка. Егер бисер шашылып қаса, онда хоп-хоп-хоп деп жинабалға болады. Калькулятор. I'm better. I'm smarter. I'm stronger. Подпишитесь на канал. Дальше. Ай, бай. Им надо украшение. Короче, мы оставим клуб жасаған самоделкаларымды. Самоделкаларымды мен қазір көрсетемін. И леска. Самое главное. Самое главное. Леска. Жарет на ларс көрсет пікетик. Нандай көп мұншақ. Но әлі біткен жоқ. Нандай бар. Чварнака. Нандайвер маған подарить. Нандайвер фиолетовый. Джаз сарсы да бар. Зеленый да бар. И колечки вардан. Зеленый колечко вар. Оранжевый колечко вар. Розовый. Биткен жоғалы. Ну и каляка-маляка. Вот не возле работы лазер. Болды. Давайте доставим на стереге бокс за 1500 тенгеге. Тек қана кук заттар берем. Тек қана кук заттар бокс. Давайте. Наклейки жақтардан. Так, спиртал таптым, қазір көрсетем. Болды, что да ладно. Не нажай. Сосын. Сосын нажай. Осы үшін саламыз. Сіздерге. Бисердан. Нандай кок бисер берейін. Сосын нандай бір мойынға тағатын браслет берейін. Сосын мындай араластыратынымды берейін. Чехолдардан. Мындай кок чехол и кок маркер. Енді косметикадан. Косметикадан ештеңке жоқ. Ух, сәтті. Мындай бокс. Давайте ақтырсаймыз. Сквиш. Наклейка. Чехол. Бисер. Миска. Работа. Работа. Маркер. Болды мен. Қыздердің боксарыңыз дайын. Ақша керек емес. Ақшаны маған бермеңіздер. Маған подписка беріңіздер. Достар, рахмет. Осымен біздің видеомыздың соңына дейін жетті. Осы жерге дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Мен сізді қатты жақсы көремін, достар. На бокс-тап сіздерге мінем. Аңыздар.
көтермесін өзір шыпай төбеден әйтпесе болды неға. Рахмет, мен сіздерге бокс, ал мен... О, рахмет подпискаға, рахмет, лайкқа тоже рахмет. Сіздерге барлығына рахмет, айфонға да рахмет, барлығына рахмет. Осы жазменде ең күшті болып өтті. Сүйгендегі көргендеріңізге де рахмет, мен сіздерді қатты жақсы көремін, достар. Олай болса, сау болыңыздар!